Экии, бөгүн бистиң студияның аалчылары Улусчу чогаалга төвүнүң ажылдап турар хөгжүмчү болгаштың республикада ам сөөлгү үеде нептереңгей апарган үш чыл улаштыр болуп турар ыры-хөгжүм ансамбльдериниң аразында «Үш аккорд» деп төлевилелдиң автору Шолбан Владимирович Ондар. Экии. Экии. База бо-ла Улусчу чогаалга төвүнде килдис даргазы Виктория Аймаа. Экии, Вика. Экии. Чаа ам, бир дугаар айтырыым ындыг, силер ындыг бо «Үш аккорд» деп ындыг төлевилелдиң дээрге ам колдуунда-ла ыры-хөгжүм ансамбльдери, анаа ындыг ыры-хөгжүмге сонуургалдыг кижилер аразынга болуп турган ындыг. Ам база чаа төлевилелди ажылдап болган-дыр силер. Ооң ам кол сорулгазы дээрге ам кеземче херээңге онааштың үнүп келген, чон аразынга кирип, эки амыдыралды, шын орукту шилип алган кижилерниң аразындан ыры-хөгжүмге сонуургалдыг кижилерни шилип аар деп турар силер. Ам база-ла харын ам бо «Үш аккорд» деп ыры-хөгжүм ансамбльдериниң аразынга мөөрей-биле дөмейлештир, шак ынчаар болза, ол ындыг гитарага, синтезаторга ойнаар, ындыг барабан соктаар ындыг кижилерни, ындыг хөгжүм дээр бе, харын ам, ындыг кижилерни болза шилип алгаш, шак ындыг мөөрейни уламчылаар деп турар силер. Ам чүге ындыг, чижээлээрге чаңгыстың ырызы чоп болбазыл, чижээлээрге чаңгыстың ырызын ырлап болур ыраажылар-даа болбайн, ындыг ыраажылар база бар. Ам база-ла ол-ла ыры-хөгжүм ансамбльдериниң аразынга чүгле бо ындыг тускай, онзагай кылдыр бо ындыг кижилерниң аразынга мөөрейни эрттирер деп турар силер. Ам чогум бистиң төп болза черле ажылының аайы-биле база профилактика субъектизи болуп турар. Ам өске культура албан черлери ышкаш база шак-ла ол ажылды чорудуп турар. Чүл дизе Тываның национал театры-даа, улусчу тыва үндезин культура төвү-даа, национал библиотека-даа, болар база шуптузу ындыг кеземче херээнге онаашкан улустуң ында ол черлерге барып, улустарга солун концерттерин-даа, хемчеглерин-даа эртип турар. Ол база бир тускай угланыышкыны болуп турар. Ынчаарга бистиң төп база-ла профилактика субъектизи болган соонда база ол ажылды черле ажылдап кылыр дээштиң, мындыг бир талазында ындыг бодалдыг турган бис. Оон ийи талазында эрткен чылын, 21 чылда ноябрьда болза бистиң төптүң адаанга болза дем некоммерческий дээр, коммерцияга хамаарылга чок мындыг ниитилел аштың аан, «Онза» деп ниитилел. Ооң кол угланыышкыны болза черле культура талазы-биле хемчеглерни, тускай проектилерни ажылдап кылгаш, чон аразынга тарадып, сайзырадыр ындыг угланыышкынныг аан. Ынчап кээрге шак бо ниитилел болза база проектилер аразында көрүп турарга, Россияның-даа өске регионнарында проектилерниң аразындан көрүп турарга, шак-ла мындыг угланыышкынныг проектилер база бар боорга, база Тывага ону кылыр-дыр дээш, чүге дизе бистиң черле чаңгыс чер-чурттугларывыстың аразында талантылыг улус хөй, чеже-даа амгы үеде бичии кезек үезинде, амыдыралдың кезек үезинде тайып ушкаш-даа, ам бо хүннерде ам черле өске эки амыдыралды көрүп, эки амыдыралче угланыышкынныг чурттай берген чаңгыс чер-чурттугларывыс бар-ла болгай, оларны уран талантызын деткип, ынчаан кылыр дээш мындыг проектини белеткеп алган турган бис, ынчап кээрге олче боттанып эгелей берген. Ам черле анаа шак-ла ындыг бистиң бо чаңгыс чер-чурттугларывысты, ындыг талантылыг чаңгыс чер-чурттугларывысты деткиир талазы-биле ындыг бодал черле дыка хөй улустуң аразында баштарынга чоруп турган, ана бодал черле турган, бо Владимировичтиң-даа бодалынга чоруп турган, черле бистиң черле ындыг уран чүүлге сундулуг улуг артистеривис-даа боттары черле ындыг бодалдыг чоруп турган. Ынчангаштың бо мындыг проекти эгелей бергенде бис база өөрүп турар бис, чүл дизе проекти чаа сорук көөннер деп проекти улуг проекти-дир. «Онза» деп турар ол бистиң ниитилелдиң проектизи, ынчап кээрге ооң иштинде чүгле ыры-хөгжүм талазы-биле эвес, а уран шеверлерни база мөөңнеп алгаш, бир тускай хемчег кылыр, дем чурукчуларны база аңгы чыып алгаш, база бир тускай хемчег кылыр дээн ындыг аңгы-аңгы чадаларлыг болуп турар. Ынчап кээрге бо хүннерде ам чадазы дээрге вокал-инструменталдыг ансамбльдерниң аразында ыры-хөгжүм ансамбльдериниң аразында мындыг тускай мөөрейни эрттирер деп барган. Ана кандыг-даа кижи болза боду иштинде талантылыг мен деп билип биле турган, ырлаксаар азы бир-ле чүвени ойнаксаар, ындыг боор. Ынчалза-даа сцена кырынче үнерин база диттикпейн чоруурлар хөй аан. Ынчап кээрге ам бистиң ыры-хөгжүм ансамбльдери болза хөй-хөй үеде хөй-хөй катап ынчаан сцена кырынче үнүп, база боттары демниг, бүдүн коллектив бөлүү-биле ынчаан ырлап, черле бот-боттарынга күштү берип, катай деткижип чоруур болгаш. Ынчангаштың бистиң проекттиң аалчылары база шак-ла ындыг чаңгыс демниг. Ийе, чаңгыс демниг, олар-ла катай бодунуң уран талантызын чонга база бараалгадып, черле иштики сагыш-сеткилин чараштыр, иштинде чыгжап чоруур чараш чүүлдерин үндүр, чонга ынчаандыр база эш-өөрүнге, төргүл-төрелинге ынчаандыр белек кылдыр сөңнээр-ле ындыг ажылды чорутканнар аан, иштики байдалын. Ооң шак бо чүүлге улуг рольду болза шак ол ансамбльдерниң хөгжүмчүлери хөлчок ойнаан дийин. Ынчангаш олар база ол ажылды база дыка улуг чоруткан, культура ажылдакчыларывыс демнежип алгаштың, катай чаңгыс чер чурттугларын база сүмелеп, ооң соонда оларның үнүн дыңнап, олар-биле катай ажылдап, ынчап белеткел ажылдарын чорудуп турар. Кандыг ыраажы хөгжүмчүлерниң үлегер-чижээ харын ам силер көрген силер, чижээлээрге ам Намдырыш Доглу, бистер шупту билир-ле, силер ону адап чугаалап көрүңерем. Бо төлевилел ышкаш кылдыр шак ынчаар боттарының салым-чаяанын көргүскеш деп чораан ындыг хөгжүмчүлеривис база ыраажыларывыс турган болгай. Бар, ийе. Мээң харын ам бо ынчаар даянып алган ужурум болза, бистиң чонувустуң аразындан дыка улуг ындыг ыраажывыс, Россияның алдарлыг артизи, Тываның улустуң хөөмейжизи Ондар Коңгар-оол Борисович база шак ол оон келген болуп турар. Ынчалза-даа будалбайн база-ла чон аразынче киргеш, мырыңай ам Тывавысты хөөмей-сыгыды-биле, тыва культура-биле бүдүн делегейге бо Тывавысты алдаржыдып каан болуп турар кижилерниң бирээзи болуп турар. Мен ол акымга даянып алгаш, шак бо чүвени база бодап көрген мен. Оон соонда ийи дугаарында даянып чоруур, бодап чоруур чүвем болза, Сарыгда-оол Александр «Амыр-санаа» деп турар бөлүктү, ол хоругдал артынга адаанга тургаш-ла, ол бөлүктү тургускаш, маа Тывага бо районнар, кожууннар-даа аразынга кады, Новосибирск-даа хоорайже кады чордувус. База чон база ону сонуургаар, ол акывыс база Тываның алдарлыг артизи деп мындыг атка база чедип алган ындыг болуп турар. Оон ам-даа харын бо мындыг оолдар бар дийин. Ам оларның аттарын адап каайн, үнүп кээш, үнүп келгеш, бир бөлүктү тургузуп алгаш, оон хөгжүмчүлерни чыып, эвилелдеп, эвилелдеп чыып алгаш, ойнап турар оолдар ам-даа бар. Мен база бир ындыг бир бөлүктүң ойнап турар мен. Ол эштерим-биле ойнап чоруп турар мен. Оон ам бир сонуургаан чүвем болза, бо 2-3 чыл бурунгаар ютубка шак мындыг запись үнүп келген аан. «Ураңхай» деп турар бөлүк үнүп келген. Ам чон база сактыр боор. Ам удуртукчузу Алексей Мөндүрге деп оол чорду. Ол оолду ам шуут лейтивадым. Ол оолдар болза ам бо хоругдалда олуруп чоруур хөгжүмчүлер аразында ол шак ындыг «Калина», бүдүн Россия иштинде «Калина красная» деп шак ындыг мөөрей болуп турар. Именно хоругдап турган улус аразында. Ол зоннар иштинден үнүп турар бөлүктерден эле үнүп келгеш, гран-при алган оолдар болуп турар. Мен ол оолдарны көргеш, ам чүге Тывага бо оолдар келгеш, Тывага шимээн чок чеде бээр, ындыг шимээн чок чеде бээр, олчаан долбайн баар, ындыг ам бо оолдарны үндүрүп көрүңер дээш, черле ам бо проектини кылып турар чолгамда бажымга мынча кирип келген аан. Ынчангаштың бо ынчаар эгелээн, бис ам улусту чыып аары база дыка берге болуп турар. Ам бо оол дүүге кызагдадып, кызагдадып каапкан ол амыдыралдың бергезин көрген. Бергезин көрген. Бергезин көрген улустуң чон аразынче кирери дыка берге болуп турар. Ам чамдык улус мырыңай: «Ийе, харын ам ол суурнуң иштинде ойнаар мен ыйнаан» деп бодааштың, ол оолдар чугаалажып алгаштың, ойнап эгелеп чорааштың, ам дуу ол хоорайга, Кызылга барып ойнаар бис дээрге, шуут ойталап турар база бар болуп турар. Төрүк болуп турар. Төрүк, ийе, чон аразынче кирип чадап турар болуп турар. Чүге дизе мээң ам бир бодап турарым, реабилитационный центрлер чок болуп турар ийин. Амыдыралга чаңчыктырар, ийе. Ийе, чаңчыктырар ындыг центрлер, төптер чок болуп турарындан мен ону ам шагда-ла бодап келген мен. Бо филармонияга-даа үн өйлерин чап чорааш, бо артистер-биле бо-ла бо хоругдал чолу челемде черлеринче кирер бис аан, концертерлиг, Бо-ла кирер бис, бо-ла киргеш көөр бис. Чамдык оолдар үнүп кээш, мырыңай олуруп турар оолдар-даа үнүп кээш, бистиң хөгжүм хегертелдеринге-даа ойнап турар оолдар бар болган. Мен эскерип турарымга, бар болган. Күзелдиг улус, салым-чаяанныг улус бар болуп турар. Талантылыг оолдар хөй болуп. Ийе, бо ийи дугаар эмчи согунче кирээримге база үш кижи үнүп кээш, Чүдек чараш ырын ырлап каш барган. Ол ийи дугаар согунга аңаа аппаратура саттырып кааш чорупкан бис, улаштыр ойназын дээш. Ында ойнап чоруп турлар ыйнаан. Чогум бир талазында бо проектини шынап-ла бо дыка хөй улустар боданып, ону боттандырар деп мындыг байдалды тургузуп бээрге эки болуп турар. Ооң соонда ооң сөөлүнде черле түңнели база тускай боор, чүге дизе чаа хөгжүм ансамбльдары немежир, ооң соонда чаа артистеривис база үнер болуп турар, оон чаа ырылар база немежир болуп турар, репертуар, ам бо ындыг ансамбльдарның ырлап турар репертуары немежир болуп турар. Ам бо хүнде безин ам ооң мурнунда черле ам бо мөөрейге 15 коллектив, боттарывыс бөлүктер киржир бис деп мындыг күзелин илереткен болза, ам бо хүнде ам 13 бөлүк киржир бис деп мындыг шуут белен болуп, белен деп болуп турар. Ийе, ынчангаштың ам оларның аразындан көөр болзуңарза, үш бөлүк чаа болуп турар. Ынчап бээрге көрүңер даан, бистиң Тываның ындыг бо мындыг ансамбльдерниң саны ынчалдыр база көвүдеп турар болуп турар, ийе. Ам репертуарлар база солун. Ында ам бо бистиң мөөрейивистиң кол ындыг чүвези болза, критерий. Негелделер, ийе. Бистиң бо мөөрейниң негелдезинде болза коллектив бүрүзү үш ыры ырлаар. Ол болза «Чуртталга, мен сеңээ ынак мен», ооң соонда «Сүлдени бедик тудуңар» и «Алдын хииттер». База «Алдын хииттер». Ынчап бээрге ырылар, чаа ырылар база чогаадынып турар деп билип турар бис. Черле бистиң бо проектиниң аалчылары болур ам ажылдап турар, ырлап чоруп турар ансамбльдерниң иштинде кирип, ырлажып турар бо бистиң чаңгыс чер чурттугларывыс бир дугаар сценаже үнүп турарлары хөй, оларның аразындан колдуг кезии болза ырлаар болуп турар, боттары ырлаар. Бас-гитара, ритм-гитарага ырлап турар чаңгыс чурттугларывыс база бар, киржикчилеривис бар. Олар база ам сценага үнүп, шынап-ла боттарының черле уран талантызын чонга бараалгадыр дээштиң белеткенип турар, ындыг болуп турар. Ам бо оолдар бо ужурашкаш, чугаалажып, мындыг мөөрей чарлап тур бис, киржир силер бе дээрге, боттары канчаар хүлээп алды? Оон аңаа черле кожууннарда, сумуларда ам культура төптери, уран чүүл ажылдакчылары, харын ам ол тус черниң эрге-чагырга органнары канчаар хүлээп алды, деткип тур бе, кандыг-дыр? Чогум, ийе, тус черниң ам чагырга черлери, отдел культуралар чогум хүлээп алган, хүлээп алган ынчалза-даа ол кижилерни ынчаар хаара тудуп аары дыка берге деп турар аан. Мен үргүлчү-ле харылзаажып, үргүлчү долгажып, ынчап чоруп турар мен. Оон ам бо шак бо бир проектини, хемчегни ынчаар бажыңга киирип алгаштың, боданып алгаштың, оон чеже-даа ындыг оолдар-биле ужуражып хөрешкен мен аан. Ол олуруп чораан оолдар, үнүп кээн, олуруп чораан оолдар-биле хөрешкен мен. Ам кандыг черле ындыг чүве кылырым болду дээримге, ам берге чүве ийин, акым, деп турар оолдар база бар. Ам бо үеде ындыг Чогум сонуургалдыглар хөй шей, көрүңер даан, шуут. Сонуургалдыглар хөй, ам ынчалза-даа бо ол улустуң ам чамдык чурумнары база бар болуп турар аан. Хоруглуг, хоружак, ындыг черлери база бар болуп турар. Чамдыкта ам сценада үнүп болбас дээн хевирлиг ындыг чүвелер база бар болуп турар, дыка берге болуп турар. Ам кижи бүрүзүнүң ам эрттирген кеземче хире аңгы-аңгы боор, чиик-даа херек, ам-даа херек болган болчу. Ам дөмей ам ынаар кирген соонда, сен маңаа чүнү канчап келген сен, гитара ойнаар дээш келген сен бе дээштиң, үндүрбейн баар болуп турар аан. Гитара тутсунмайн баар болуп турар, баян бар-даа болза, хөгжүм херекселдери бар-даа болза, ону ойнатпас деп ындыг чүвелер база дыңнап турар кижи мен. А мындыг бир бо хоойлу-дүрүмнүң негелдези-биле. Ийе, ам чогум хоойлу-дүрүмнүң негелдези дээрге база ындыг, ам бо оолдар бо мында хордалда олуруп турзун, боттарының чогаадып алган чүвези болуп турар. Боттарының чогаадып алган чүвези болуп турар. Аразында, аразында, ийе. Ийе, ам шаанда болза бо бижиттинмээн хоойлу болуп турар. Ийе, ам шаанда болза бо «Амыр-Санаа» бөлүк, бо бөлүктер үнүп турар үеде ол ажырбас турган аан. Ажырбас, хөгжүм херекселин ойнап болур турган, аңаа ансамбльда-даа тургузуп ап болур турган. Ам бо чижээлээрге, бо көрүп көрүңер даан, бо Россияның бо шоу-бизнезинде болза «Лесоповал» деп турар бөлүп каарышкан. Чаңгыс хоорайга олуруп чораан шак ындыг кижилерден тургустунган бөлүк болуп турар. Бо Россияның шоу-бизнезинде дыка делгереңгей, боду боттары ойнап турар, чанында танцорлуг, ол үени-биле, шаандагы үени-биле шак ынчаар харын жиганский дээр бе, харын ындыг блатной дээр, блатной ындыг танцызын дансылап турар, танцор-даа бар ындыг болуп турар. Канчап билир, харын мынча хөй бо каш кижиниң аразындан черле оода чаңгыс-даа кижи болза, ынчаар чон аразынче үнүп, сценаже үнүп, чонга бодунуң талантызын көргүзүп, чонун өөртүп, төргүл-төрелин өөртүп, ынчап чоруур кижи тыптып бээр болза, мээң ам дыка эки болуп турар. Чогум ана эң кол бистиң бодалывыс болза ам бо хүнде ол улус ам ооң мурнунда тайывышкан-дыр, ам дөмей-ле эки амыдыралче кирип, боттары угланыышкын тып алган ындыг чаңгыс чурттуглар ышкажыл, оларның ам шынап-ла уран талантызын деткип, ыраажы кижини тускай хемчеглер-биле деткип, чурукчу кижини база тускай мөөрейлерге кириштирип, ынчап тургаштың, ындыг база адаптация хевирлиг ындыг ниитилелге улустуң ындыг чүү дик, мөөңнеп, оларны база тускай мынчалдыр, канчап билир, шынап-ла бир-ле тускай ансамбль-даа үнүп бээр чадавас, канчап билир, бир-ле кижи бодунуң дараазында кылып чоруур херээн, дем ындыг ажыл бүдүрүп чоруур материалын, дем бүдүрүп чоруур ындыг бодунуң сонуургалын азы ажыл-агыйын хөгжүдүп аар, азы ындыг хуу сайгарлыкчы-даа апаар чадавас болуп болур, аан, чурукчу-даа кижи, шевер кижи-даа болза. Шак-ла мындыг база угланыышкынныг проектини мынчалдыр кылып турар бис аан. Ооң соонда ам бо улустар, бо бистиң киржикчилеривис болза, боттары база черле ындындан уран талантылыг чогаадыкчы болгаш база чаа ырыларны бистерге ам чылдан чылче көвүдедир, ынчалдыр база амыдырал-чуртталга, чижээлээрге ам чер-чурт, ооң соонда черле кижиниң хей-аъды, ооң соонда дем сүлдезиниң дугайында ынчаар ырыны-даа, шүлүктерни-даа чогааткаш, чонга үндүрер болза, база бистиң демдиг аас чогаалывыс байлак, мындыг немежир болуп болур аан. Ынчангаштың чүгле маңаа республикага мындыг мөөрейлер эрттирер эвес, дем Сибирь федералдыг округче-даа чүге үнүүшкүннерни кылып болбас деп бис база ынчалдыр бо чаңгыс чурттугларывысты, талантыларывысты чыып алгаштың, ооң кадында-даа Россия чергелиг, делегей чергелиг-даа ындыг улуг мөөрейлер бар болуп турар, фестивальдар болуп турар боор чорду. Ынчап кээрге оларга база бистерниң тыва культуравысты азы боттарывыстың ындыг сыгыт-хөөмейивисти-даа холуй ырлап-чылап тургаштың, шак бо ансамбльдеривиске-даа каттыжып алгаштың, чоруп тургаштың, ынчаар үнер болзувусса, шынап-ла улустуң хей-аъды бедип, өске база шак-ла мындыг бодун иштинден чазыптып, чазап, чарып, ынчап чоруур улустар, чазып-чазып чоруур улустар көргеш, база, ийе, ынчалдыр биске каттыжып келгеш, база ынчалдыр сайзырай бээр боор деп бодаар-дыр бис. Ынчаарга силерниң бо төлевилелиңерниң ады болза «Чаа соруктуң хөөннери» дээн ындыг. Ынчаарга бистер шупту билир-ле бис, Тываның губернаторунуң болза мындыг төлевилели бар ийин, «Чаа сорук» деп аан. База-ла ындыг ол кеземче херээн эрттиргештиң, хосталып үнүп келген оолдарны болза шын орукче углаар, амыдырал, ажыл-агыйын тудуп бээр дээштиң, мал-маган садып бээр, кыштаг-хораа тудуп бээр, ындыг көдээ ажыл-агыйга хамаарышкан. А силерниң бо төлевилелдиң колдуу, ийе, колдуу угланыышкыны дөмей, чаагай сорулгазы дөмей. Ийе. Ынчалза-даа ам дуу ол ам чаадып турар көдээ ажыл-агый төлевилелиниң негелдези болза мындыг болуп турар. Чижээлээрге, ам аар херек үүлгеткен кижилер ол черге киришпес деп мындыг негелде бар. Чүгле чиик херек үүлгеткен кижилерни болза 5 чылдыг үнүп келгеш, хосталып келген ол оолдарны деткип турар. Өг-бүлелиг улустарны деткип турар. Ам бо силерниң черге болза мындыг негелде турар бе? Чок. Бис шуут ындыг аңгыланыышкын кылбас. Чок, ол мээң эң шак ынчаар күзеп чоруур чүвем аар, чиик херектиг деп мындыг чүвени вообще. Кол кижиниң салым-чаяаны шей, талантызы деден. Ылгаан херээ чок. Ол калбаан чок боор. Ылгаан чок, ийе, оон ол салым-чаяаны. Салым-чаяаны, өзүнүң күзели, изиг күзели. Оон бо эскерип чоруурум бо черле бо хоорудал алдындан хосталып келген мындыг оолдарны ындыг кыдыглай көөр, хоора көөр, бо уже домзактап чораан кижи-дир. Бо үеден бичии хоорап чоруңар деп. Шак ынчап тургаш-ла бо кижилерни ниитилел база кааптар аан. Ийе, бо кижи мындыг кижи-дир, бо кижи өлүрүкчү кижи-дир, бо оор кижи-дир, бо мындыг чонга багай чүве кылып чораан кижи-дир, бо кижиден ырак чоруңар дээш, ол кижини ырадып кааптар, ол кижи тан баар аан. Ооң орнунга ол кижини чоокшуладып, ол кижи-биле кадай ажылдаар болза эки, дем чугаалап турар чүвем ол. Шын ол чугаалаар, э. Реабилитационный центрлер. Амыдыралын чаңчыктырып, хөй чон аразынга киирер. Ийе, уран уран чүүлге сундуп туруп, ол чаа чүүлдү көргүзүп, солун чүүл чер ол кижини тыртып, ынчалдыр катай ажылдаар болза, ниитилел база ынчаан катай, бисте ниитилел база ону ынчалдыр эки хүлээр болза эки, чүге дизе ол кижи база ам боданып, чаа амыдыралче кирип, ынчап эгелээн шээй, ажы-төлүн өстүрүп, кижизидип, ам чугаалап туржук, кажаа хораазындан туттургаштың сыгыртып чораан кижи болза, бистиң база уран чүүл талазы-биле чүге база ол кижи киржип болбас деп. Шак ындыг. Ындыг ол чаа сорук, үзе-киртен чаа сорук хөннери, ой, чаа сорук деп төлевилелдиң киржикчилери бистиң «Ыраажы малчын» деп ындыг база солун проективиске, мөөрейивиске киржип турган киржикчилер база бар. Ынчап бээрге көрүңер даан, талантылыг чаңгыс чер уругларывыс хөй, оларны эр-кыс дуу ынчаан ындыг херектиг, мындыг херектиг деп ынчаар ыглап турбас бис. Кол-ла чүве ол кижиниң иштики сагыш-сеткили, ол кижиниң күзели, ол кижиниң салым-чаяанын бистер катай шупту деңге, катай сцена кырынче үнүп, катай ындыг хемчеглерни эрттирер деп ындыг планныг бис. Бо хемчегниң харын бо ынчаар эгезинде мээң харын бодумнуң болуп алган турганым болза, мен бажыңга ындыг чаа сорук деп мезе кирбейн турган аан. Кирбейн турган аан, канчаар адаар дээш, тайып-ужар даянып турар деп адавайн дээш, адавас турар. Бо улус чогаалчы төвүнге келгеш, харын бо сүмележиримге чаа сорук кылдыр ынчаар адап алыңар. Бо шак мындыг губернаторский проектиге база губернатор төлевилели атташ болгаш, утказы база чаагай болуп тур. Ийе, буянныг. Дөмей-ле каш чыл бурунгаар эгелей берген болуп тур. 2 чыл бурунгаар эгелей берген, ол чүве уже бодунуң оруун тыва берген аан. Ам аңаа ынчаар кожумактаан дээрге, кожуунга шак ынчаар адап алган болуп турар бис. Ам ушкажыпкан, ам ушкажыпкан, улаштыр чорупкан силер. Чорупкан, ийе, ам тайып-ужар даянып турар дээш, дисак ынчаар кылып алган. Ол лозунгу бистиң афишавыста бар. Бар, ийе, адаанда бижип каан черде бар. Ам бо дамчыдылгага таварыштыр харын база бо улус чогаалдыга төвүнүң бо командазынга база улуг четтиргеним илередир-дир мен. Ам 17 чылдан эгелеп, шак бо үш аккордту шак ынчаар эрттире эгелээривиске, эгезинде чеди орак команда турган. Чеди орак команда турган. Ам бо хүнге дээр ынчаар санап кээривиске, 40 ажа берген болуп турар. Ол хире хөй, ол хире хөй ындыг ансамбльдарлыг апарган бис ам. Болуп турар. Ам ооң соонда ам чугаалаксаарын болза, бо бистиң хоорайның төвүнге ам бир-ле черге ындыг өрээл дыка күзээр мен. Өрээл, улус келгеш, төп азы ханы улус. Улус келгеш ойнап ап турар. Чонну хүлээп алыр чер. Ийе. Күзелдиг кижи кээп катай. Мээң бодумнуң харын чыып алган, ынчап алгаш чыып алган аппаратура хамык чүвем чедер. Ударная установка, ханы ийи гитара. Соктаар, хөгжүм херексели, барабаннар. Ийе, гитара, барабаннар шупту чүвем бодумда бар, ана ажырбас, ана улус келгеш ойнап ап турар болза, оон болза ындыг өрээл болуп дилээш, балтыппайн чоруур мен. Кандыг-даа кижи, чон аразында чонувус ам дыка талантылыг шей. Ынчаштың оларны шынап чаңгыс черге чыып мөөңнээр болзувусса. Өрээл чок, өрээл чок улус дыка хөй аан. Өрээл чок, бо хоорайда, подвалдарда, бир-ле гаражтарда ойнап турар ындыг ВИА-лар база бар болуп турар. Ийе, ыры-хөгжүм ансамбльдери, ийе. Ол ам кандыг-даа кижи хамаан чок, анаа-даа бар. Ол кеземче херээнден үнүп келген оолдар-даа бар. Кандыг-даа кижи кирип кээштиң, аңаа ойнап, бодуң сагыш-сеткилиң кижи-биле чугаалажып, мындыг шүлүк бижип калдым, ыры кылдыр кылыптар болза кандыг ирги дээштиң-даа чедип кээп болур аан. Бо хемчеглерни шак ынчаар бодай бергеш, ону бодап алгаш, бүдүрүп эгелей бергеш, бо оолдар-биле хөөрежип, чугаалажып, оон бо бир коллектив-биле кады ойнай бээримге, ол коллективтиң боду чыып алган аан, ол коллективти ол боду чыып алгаштың, ойнай берген бодунуң шүлүктери, боду аялганын чугаалаар болуп турар. Бо дыка ханы уткалыг, кижи чамдык дыглаар деп баар чүве-дир. Кижиниң ыызы кедип бээр. Ийе, дүге оргаш чогаадып алган ырларын, ам ол дүге ам кижиниң бажынга кандыг сагыш-сеткил кирбес дээштиң. Ол ырларын кылып алгаш, маа үнүп кээштиң ырлаары, шынап, ана кижиниң бо чүрээ аарып, баар ажып, кунчук ажып, ийе, кады ойнап оргаш, кады ойнап оргаш, безин турупкаш, бичии бодумче кирип, ынчап баар бо чүве-дир база. Ынчаарга кожуун, суурларга чеде бергеш, ам шупту оолдар ужурашкан силер, ол ойнаар күзелдиг чүвелер, 13 ол ыры-хөгжүм ансамбльдери бар дидиңер. Бо кеземче херээн эрттиргеш, үнүп келген, хосталып келген оолдарның аразында. Ам бо кижи бүрүзү ындыг, шупту-ла ындыг, ханы ам бо хөгжүмчү кижи бүрүзү ам ындыг, гитара-даа садып аар, синтезатор-даа эккеп аар, азы соктаар хөгжүм херексели шупту ынчаар четчелеп аар, хөгжүм херекселдерин чечип алыры берге-ле болгай. А бо оолдар шупту ындыг белен болуп турар бе, азы оларга кым чугаалажып турарыл? Хөгжүм херекселдери-биле чечелдиндир хандыртынган бе бо оолдар? Кандыг? Бо ачылап алып турар бе азы бир улустардан? Бо 17 чылдан эгелеп, шак бо үш аккорд эгелей бээрге, хөгжүм херекселдери дыка берге турган. Дыка берге турган. Мен бодум гитараларымны, бодум инструментилеримни салгаш, ам хөөкүйлерим ол коммунизм-даа үезиниң ындыг гитаразын тудуп чедип кээр, ам «Урал» деп ындыг гитаралар, аар-ууру кончуг хөөн. СССР үезинде, совет үеден. Ийе, совет гитаралар, совет инструментилери чедип кээр, ам бодумнуң инструментилерим тутсуп ойнадып, ындыг инструментилерни садып ап турган, кызып тургаш, ийе, бо үеде ам кредит, крадит чүү-даа бар шеелер, ындыг ам бо мында чамдыста садыглар база бар. Аккорд маа. Эдертикчилер боду-даа тып алгай-ла, бир кижи саттырып алгай-ла. Саттырып, ынчангаш бо бүдүн ам республикада ана хөгжүм херексели проблема чок апарган ийин. Берге айтырыглар чок. Ийе, проблема чок апарган, ана ында халып кээп, хоорайже халып чедип кээш, аккорд магазининен садып аарында шупту хөгжүм херекселин садып турар болуп турар. Ынчангаштың ол суурларда оолдар чедер, ол оолдар-даа шупту база чечип алып турар. Чечип ор. Бистиң, ийе, бистиң бо мөөрейде киржип турар ансамбльдар дээрге ам колдуу дуржулгалыг ансамбльдар болуп турар. Ам хөй чылдарда база боттары ойнап чораан, ам бо сөөлгү 3 чылда дээрге ам мөөрей бүрүзүнде ыяп киржип турар. Адаан ажыл-чижилге боттары ынчаандыр ырлажып чоруп, боттарының черле профессионал деңнелин база бедидип турар. Хөгжүм херекселдериниң фондузун база чечелеп, немештирип турар, чаартып база турарлар. Оларның ам базазы белен базага келгеш, бо ам чижээлээрге бир ансамбльдиң иштинде алды киржикчи бар болза, алды киржикчиниң бирээзи албан бо хоругдаттырып турган соонда база хосталган ындыг чаңгыс чер-чурттугларывыс болуп турар. Киржикчивис ындыг кижи болуп турар, аалчывыс деп чугаалаар бис. Ол аалчыларывыс болза ам бир кижи болза бас-гитараны, шынап ол аңаа ол ойнап турган бас-гитаристиң орнунга ойнап турар болуп турар аан. Ооң соонда ам ыры бир эвес бүдүн шупту, бүдүн ансамбль шүмненип алган болза, ыры талазы-биле катай вокал ырлап бээр, ана солист кижиге боорлу кол ырлакчыга ырлажып бээр азы ындыг байдалдарлыг улустар болуп турар. Ынчап кээрге мана амдыызында бо хүнде болза бо киржип турар ансамбльдар шупту хөгжүм херекселдери-биле чечелеттинген болгаш ойнаар ындыг байдалды тургузуп турар. Ынчап кээрге ооң соонда бо мөөрейниң соонда черле бо киржип турган аалчыларывыс-даа боттары ындыг хөгжүм херекселин боттарынга ындыг чыып аар, садып аар деп ындыг байдал тыптып кээр болза, бис база ам деткикчилерни шуут манаар-дыр бис, деткикчилерни база кыйгырып турар-дыр бис. Чүге дизе шынап-ла кижиниң ындыг уран талантызын үнелеп, кижиге база ындыг деткип чоруур ындыг улус барда, кижиниң сагыш-сеткили бедик болгаш, оон-даа соңгаар өске-даа ындыг бодунуң уран талантызын черле сайзырадыйн деп ындыг бодалдыг кижилер база биске каттыжып кээп, дараазында суг болза ам 15 эвес, ам 30 чедир коллективтер ойнай бээр деп ындыг бүзүрелдиг чоруп турар бис. Чаа, бо оолдарның ойнап турар ындыг ырыларын дээр бе, номерлерин силер онлайн дыңнап турар силер бе азы баргаш көрүп турар силер бе, кандыг, азы кандыг, канчаар эртер боор? Чок, ам ындыг боор. Сорулгазы. Бо удаада ам черле бистер билир бис, бүдүн Россияда амдыы хамчык аарыының байдалы-биле бистиң. Ийе, халдавырлыг аарыг, ийе. Халдавырлыг аарыының ужуу-биле бистер ында кызыгаарлыг байдалда чоруп турар бис, ынчап кээрге ам бо мөөрейни ам колдуу онлайн эрттирер бис, ынчан көрүкчүлер чок деп эрттирер бис. Чогум ансамбльдар боттары шупту сцена кырынга кээр, оларның аразында ам бот-боттарынга ужурашпас кылдыр база шак ындыг эпидемиологтуг байдалды база ындыг сагыыр бис, ийе. Ынчап кээрге коллектив ырлап каапкан соонда база ындыг үени бээр бис, чүге дизе ол көрүлде үезинде чүгле жюри кежигүн турар ийин. Ам бистиң көрүкчүлеривис болза ону көрүп болур аргазы дээрге ам октябрь 28-тен тура бистиң тускай ындыг черивис бар, площадка, онлайн концертти оон көрүп болур. Бистиң ВКонтактеде арнывыс «Республиканский центр народного творчества досуга» деп ындыг, улусчу чогаадылга болгаш ындыг, ийе. Ийе, ам орустап чугаалаар болза, ындыг, ийе, улусчу чогаадылга төвүнүң арны бар, ынаар киргеш, кырында кыстырып каан ындыг посту бар, ол постуда ам шуптузун бижиттирип, дамчыдып каар бис. Көрүксээн кижи октябрь 28-тен тура көрүп болур. Оон ыңай ноябрь 8-тен тура, хан ооң соон, ол көрүлде эгелей берген соонда база ам черле социал четкилерде ам уран чүүлдү сонуургап чоруур улустарга база солун болзун дээш, ооң соонда кижи бүрүзү ам боду деткикчилиг болуп болур. Бодунуң ам кожуун бүрүзү база бодунуң ансамблин деткиир, аалчызын, кижизин деткиир, чаңгыс чурттуун деткиир, ынчап кээрге онлайн демдек шилилгени база көрүкчүнүң үнү деп хевирлиг ындыг шилилгени база чоруттур бис. Көрүкчүлер аразынга бадылаашкын чоруур. Бадылаашкын база чоруттур бис, чүге дизе шынап-ла ам бистиң дээр ол-ла бистиң хемчеглеривистиң ол улустары көрүкчүлеривис-ле болгай база. Ынчангаш оларга база ындыг аңгы байдалда тургузуп турар бис. Боттары база ындыг тускай номинацияны алыр тускай демдеглелдер дем. Сонуургаан бөлүктерин база, сонуургаан бөлүктерин шилип алгаштың, олар бадылап болур. Ынчаарга эң хөй үн алган бөлүктү база ам шаңнап мактаар мындыг бис. Оон ыңай ам ол көрүлде үезинде ам жюри кежигүннери көрүп турда, олар база профессионал деңнелде бир кижи болза ырының күүселдезин талазы-биле, бир кижи болза аранжировка болгаш дем күүселде талазы-биле дээн чижектиг. Оон ындыг байдалдарын база шупту ончалап көргеш, база боттары түңнелди үндүрер апаар. Ынчап кээрге көрүңер даан, ам тиилекчилер бар-дыр, тускай номинациялар бар-дыр, көрүкчүнүң, онлайн көрүкчүнүң үнү база бар-дыр. Ынчап кээрге ам мындыг байдалды көргүзер апаар бис. Ооң соонда бо мөөрейниң түңнели-биле черле эң дээре дээн күүседикчилерни, ансамбльдарны болгаш бистиң аалчыларывыстың күүселдезин онзалап көргеш, эң эки ансамбльдарны шилип алгаштың, база республикага гастрольдар организастаар талазы-биле айтырыгны база боданып турар бис. Оон база чонга көргүзүп, суур, кожуун бүрүзүнге көргүзүп, тарадып көргүзер болза эки. Ийе, бо оон бо эдип чазаар черлерже база. Ийе, эдип чазаар. Ынаар база кирип, ынчаар концерттер көргүзер деп шак мындыг план бар. Эң шыырак бөлүктерни чыып алгаштың, бо республикавысты кезип, ындыг. Ийе, харын база-ла бо халдавырлыг арыгның кызыгаарлаашкынынга хамаарыштыр-ла бис байдал моон экижип, чүгээртей бээр чүве болза, чон аразынга кирип улаштыр гастрольдап болур шей. Болур, ийе. Кожууннарны кезип болур. Болур, мырыңай харын чылый бээрге суг болза, мээң бо бир изиг күзелим бар. Бо Арбат Арбат шөлүнге, Арбат шөлүнге концерттерин чүге эрттирип болбас? Чүге эрттирип болбас? Эртип чыткан кижини, эртип чыткан кижи-даа болза, мен сонуургап тур мен дээш, мен ырлап болур мен дээш, чүге үлеп берип болбас? Ол Шолбан Владимировичтиң ол чогаадып каан «Үш аккорд» деп ол ындыг төлевилелдиң, ол ындыг мөөрейниң база бир ындыг тускай онза кылдыр хемчеглерин база эрттирип турган бис. Ол болза киржикчилеривисти ооң мурнунда чижээлээрге мөөрей бетинде бээр кожуун, хоорайже чалааш, Арбатка база концерттерни база үндүрүп турган бис. Дыка солун, дыка солун. Ындыг чорду. Оон соонда ынчап кээрге ам херээжен-даа улустар болза, бистиң ансамбльдар аразында бүдүн коллектив, херээжен коллектив база бар. Ынчап кээрге солун. Ам бо хүнде чогум ол коллектив киришпейн турар, ынчалза-даа база ам немежип турар ындыг ансамбльдарывыс хөй, аныяктар-даа хөй, улгады берген, бистен-даа улуг назылыг, ам черле шаандан тура ойнап чораан улус ам боттарының черле ол ындыг изиг күзелин, ындыг талантызын салбайн ойнап чоруур. Чүгле харын мээң бо күзелим болза, харын ам анаа бичии оруундан тая берген, тайып барып өшкеш, оон туруп келген херээжен-даа чон бар болгай. Херээжен чонну дыка хаара туткан болза деп, дыка күзелдиг силер, дыка күзээр мен. Чүге дизе хөөкүйлерниң ам хоорай иштинде база көстүп турар шей. Көстүп турар. Бистиң чон бо аалчыларывыс аразында база херээжен улус бар, ынчап кээрге дыка солун ындыг мөөрей боор, ынчангаштың бистиң бо хемчеглеривис деткип, чаңгыс чер-чурттугларны деткиири-биле база бүгү чонувусту болза бистиң ол Улусчу чогаадылга төвүнүң ВКонтакте социал четкиде ол постузунче кирип, сонуургап, ында база коллективтерниң аттарын, кайы кожуундан деп база шупту таныштырар бис. Ооң соонда чурук-хөрүүн ам дем видеозун, концертин база ынчалдыр тускай ссылка эдиндиригже бадыткаш, база көрүп ап болур ындыг концертти база чүвелээр бис, кылыр бис. Харын бо бир дугаар шак-ла ындыг эгелеп турар, шенеп турар ындыг хемчеглер болуп турар, хемчеглер болуп турар. Моон-даа соңгаар чогум база ам түгле-даа орар ол-ла дөмей-ле ындыг түгле база телевизор чүү-даа бар-ла болгай, интернет, силерниң бо телевидениеңер интернетте база бар. Оон-даа көрүп кээшкин база ам бажыңче сиңирип аар, ынчап база болур чүве шей. Үне бергеш, моон үне бергешкин база ынчаар ойнап көрейн, бо хөгжүмдер, ажык эжиктер бар-дыр деп чүвени билир боорлар оолдар, уруглар-даа. Турар болза эки аан. чүвени удур болза эки, идик-даа суглар болза, эңдерик боор чүве-дир. Оон көвей ол-даа идик септээр суглар, эңдерик чазаныр кижилер, чурукчулар, кандыг-даа кижилер, эңдерик шак ол кижилерге ындыг реабилитационный центрлер, ол кижилерге бичии условия тургузуп бээр болза ол. Ийе, таарымчалыг байдалдарын тургузар, чон аразынче киреринге ындыг чаңчыктырар ындыг төптер турар. Ол кижилерниң ай итпейн, ол кижилер ол идирдивейн, ынчаар болза, дыка эки. Оон дээн чугаалап чоруур силер, аар херек, чиик херек деп база. Чок, ол кижилерни ылгавас, ол кижи дээр дөмей-ле кижи. Дөмей-ле кижи. Частырыгны кылыпкан кижилер. Кылыпкан, тайып-ушкан, даян турган кеземче херээн олуруп каапкаш, аңаа дөмей-ле ана, ында ана амыр эвес аан база ол. Бергелерни көрген. Ол херин кажаашын кээп чурттаар, амыдыраар. Амыр эвес аан, үнүп кээшиң, ол кижиге бир бичии оода бичии хаалгалар ажып турар болза. Амыдыралга ындыг таарымчалыг байдалда турар, хүлээп алыр, чон аразынга киирер. Бо чаа сорук. Шын орук, шын орукче углап бээр ужур. Бо чаа сорук төлевилелиниң ханы мындыкка деткип чордум, черле бо кожууннарда-даа. Ол көдээ ажыл-агыйга хамаарыштыр. Ийе, кожууннарда-даа, ол кайда-даа мал-маганын кыжа кадарып чоруур ындыг кижилерни чеде таварыштым база. Дыка эки деп бо ынчаар үнелээр чордум. Ам бо силерниң бо төлевилел база ындыг буянныг болуп турар. Ийе, ханам, бодунуң оруун тывар-дыр. Талантылыг кижилерни илередип тывар. Чаңгыс черге чыып, оларны мөөңнеп, катай эвилелдеп алгаштың, черле чогаадыкчы байдалын бээр чонче үндүрүп, ооң соонда ам бис кежээде бистиң эжиктеривис ажык, чүл дизе, черле шүлүк-даа чогаадып чоруур, уран-чечен-даа чогаалды бижип чоруур улус болза, бистиң төптүң аккаунтузунуң арнынче база киргеш, база чагаа-хораанын бижип, ынаар база бодунуң чогаадыкчы ажылдарын чорудуп чүлээр болза, база шүлүк, чараш шүлүктер-даа, бистиң ырылар шүлүктери-даа оон үнүп кээп болур-даа. Ону байдалын көрүп тургаштың, база ындыг мөөрейлерни база эрттирер апаар бис. Ооң соонда ам демги чугаалааным ышкаш, шынап-ла шеверлерни база чаңгыс черге база ындыг мөөрей кылдыр чыып, хемчег кылдыр, делгелге кылдыр-даа ажылдарын кылып тургаштың, салгай бис. Оон черле чурукчуларны-даа база чаңгыстап тургаштың, база чыып алгаш, кожуун бүрүзүнден база культура ажылдакчыларын эвилелдеп тургаштың, база бо чаңгыс чурттугларывысты мөөңнеп, база ажылды чорудар деп, бо чаа сорук үнер деп проектиниң кол утказы ол-дур. Ынчаштың үр үеде ындыг кылыр проективис болуп турар. Ынчаш хөй чылдарда Чүгле чаңгыс бо чыл шак мынчаар кызыгаарлаттынып баар деп, шак мынчаар ындыг бодавайн турар мен ам, чүге дизе чыл санында-ла кижилер, ай санында-ла кижилер дөмей дүгүн-хосталынып кээп турар. Үнүп келгеш, баар черин тыппайн чоруур улус-даа турар, ам кижилер турар. Ынчангаш ол шак ындыг кижилер, талантылыг кижилер бодунуң талантызын ажыглап, чонче көргүзүп, ынчап чоруур экен. Чүге ынчаар бодум культурада ажылдап чоруур болгаштың, оон бо артистерниң амыдырал-чуртталгазын база, төөгүзүн база дыка сонуургаар мен. Номчуп, ынчаар орарымга, Россияның шоу-бизнезинде болза, доо улуг аалдан үнүп келген артистер база бар болуп турар. Эңдерик болуп турар. Мырыңай дыка ындыг ат-алдарлыг кижилер апарган-даа кижилер бар болуп турар. Ол база оларга шын орта айтып бээрге, боттары деткип бээр чүве болуп турар. Бичии-ле орта айтып берип турар, бо ам ону арткан бодулгаштап чүве бээр. Ам бистиң бо төлевилелдивис чүгле культура ажылдакчылары, маңаа катай ажыл-дажылга деп чүве база турбас ужурлуг. Ынчап кээрге шупту бүдүн ниитилелде черле профилактика субъектилери кады демнежир болза эки, тус чер чагыргаларының ажылдакчылары, черле ол социал талазы-биле ажылдакчылар болгаш база ана культура ажылдакчылары, өөредилге-даа талазы-биле улус шупту шынап-ла демнежип алгаш ажылдап кылыр болза, бистиң уран талантылыг чонувус, чаңгыс чер-чурттугларывыс черле шынап-ла хөйү-биле шын орукче үнүп, хөйү-биле бодунуң чогаадыкчы ажылын-биле бараалгадып, чонга черле ындыг эки үнелелдиг ажылдап чурттап чоруур боор дейм. Дыка эки шак ындыг төлевилел. Четтирдивис, бөгүн биске эгелип келгештиң, шала бо бодуңарның солун ажылдап кылган төлевилелге дугайында чугаалап бергениңер дээштиң, силерниң бо мөөрей болза чедиишкинниг эртер боорун күзээр-дир бис. Ийе, четтирдим, силерге база четтирдим, чугааларыңар дээш. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.